Finn ariv 7 er tanto. Mersi pou fidelite. Nou get ansam bann nouvel ki nou pou devlope dan sa edision la. Lapli finn bien kraze depi yer ek ankor touzour pe kontign tonbe inpe partou dan pei. Enn avertisman lapli toransiel an viger, se sirtou lesid ki finn plis afekte. Doub selebrasion azordi, samdi le 2 avril, bann Telugu ek osi bann Marathi finn selebre zot nouvo lane. Bann selebrasion sa lane la osi dan respe bann mezir saniter. Sa 2 avril la osi mark Lazourne Mondial Lotism. Finn inogir yer premie Autism Day Care Center dan Triolet, enn sant piblik pou detekte ek akonpagn bann dimoun ki montre bann sign otism. Ek laba, lot kote dilo, Larisi pou koumans servi aster la bann deviz indienn pou fer biznes. Minis Zafer Etranzer ris finn vizit Lenn yer. Madam, mamzel, misie, bonswar. Enn avertisman lapli toransiel an viger lor Moris. Lapli finn koumans kraze depi yer gramatin. Ti mama bel lapli, ti mama li mwin for, me li ape kontigne depi yer. Ena landrwa finn deborde, dan Beau Climat par exanp, enn lie de kilt finn deborde alorski sime Lamari pou al ver Grand Bassin finn ferme dan toulede sans. Depi yer, National Emergency Operations Command pe oper a so nivo 2. Bann lekip lapolis, SMF ek osi ponpie pe al inpe partou dan pei pou reponn a bann bezwin popilasion. Mo propoz ou enn reportaz Valérie Kali, Kevin Biari, Rajendra Moutou ek Akash Lutchminarain. Non, nou pa an fin dapremidi, me bien o bo milie lazourne zordi samdi, li anviron 13 er, lor oter Bwa Seri, bann otomobilis ki plis vizilan pe bizin tir for. Sa bann epe niaz la li partou dan pei. Depi yer, li pe inonn nou avek lapli, modere a for par moman, me seki sertin, li pa pe arete. Labar 100 milimet lapli finn deza fransi dan plizier landrwa. Akoz ena tro boukou delo dan later, delo pe remonte. Dan sertin landrwa, kouma isi dan Beau Climat, trwa larivier ki krwaze finn deborde ek zot pe antrenn avek zot labou. Mo konn sa plas la plis ki 20 an. E premie fwa ki mo pe trouve, get kouma delo inn monte la, ena labou, delo ti mont ziska la taler la. Tou sa bann tanp la, bann lie de kilt la, inn inonde. Kot sa dees la, la mo trouv delo inn ariv pratikman a trwa kar de la statuet. Eski kapav al laba apie an zeneral? Definitivman, ena enn akse pou al aryer, pou lot kote. E bann devo zot desann, zot ale, zot fer lapriyer. Mo abitie vinn la bien lontan, me premie fwa mo trouve. Inkrwayab, me vre. Mo abitie marse, al laba, kot sa gagn mwa la, me zordi pa kapav. An revans, dan La Flora, bann resan travo finn permet evit tout inondasion. Lontan, si mo konpran bien, delo ti monte, vinn tousala, li al ziska lot kote. Ti pe fini rant dan bann lakaz bann abitan, kot nou ti bizin mobiliz bann abitan ki delo tou. Nou fer enn travay enorm avek soutien NDU. Nou elarzi sa de larivier la ki vinn zwenn isi. Me avan, kan li pa ti ouver, tou ti etrwat, tou sa delo la ti pe refoule, ti pe vinn lao. Parey kouma bann presedan epizod lapli, lesid finn partikilierman touse. Pandan sa lazourne la, sertin larout ti inpratikab. Azordi apremidi, de ti ankor: Chamarel a Choisy ek Lamari ver Petrin. Mo abit Chamonix, mo fer la, mo al Vacoas. Me zordi, inpratikab, mo ariv la, bizin retourne aster. Boukou bann personn lesid, ki semin Grenier, Chamonix, Surinam, pas par la, pran shortcut. Mo ti pou zot konsey zot, pa pas par la, zis pou evit gagn bann pann dan zot transpor mem e zot mem, zot lavi an danze. Me sa pa finn anpes bann ki plis avantire pou tant latraverse. Sa finn dir kanmem pa tro lontan pou sertin, zot finn oblize fer apel a enn remorker. Bann lezot finn kapav kont lor solidarite zot vwazin. Finn bien gagn lapli dan plizier rezion, Grand Port, Savann, bann ponpie ti lor terin zordi ek zot finn bizin intervenir dan plizier landrwa pou tir dilo dan lakaz, dan lakour ouswa lor sime. Bann intervansion ki finn konsern sirtou Rose Belle ek so bann anviron. Lor Plato Santral, ti ena plin brouyar, seki finn diminie vizibilite lor bann larout. Letan pa pou ameliore avan lindi, se seki Meteo ape prevwar. So direkter zeneral, Prem Goolop, dir ki se bann niaz aktif ki pe evolie dan nou paraz e ki pe provok enn letan parey. Ena osi prezans enn bas presion izobarik. Selman bizin kone ki lintansite lapli kapav diminie dime. Prem Goolop ape reponn a bann kestion Madvi Jagannath. Moris li touzour sou enn avertisman de pli toransiel. Dan lazourne azordi la, inn gagn enn pli abondant, tou lil finn bien aroze, sirtou dan lesid e sur le plateau central. Moris li sou le niaz. E se bann niaz inn forme, se akoz de linstabilite dan latmosfer. Me seki interesan osi, se ke ti ena kanmem enn ond sorti de les pou al ver lwes, e sa ond la, kan inn ariv dan le baraz de Madagaskar, a lwes de La Réunion, inn intensifie e inn form enn zone de basse pression. Se enn zone de basse pression izobarik, li pa profon e li pa san grann konsekans, li pa pou intensifie non pli. Me seki interesan avek sa zone de basse pression la, li pe maintenir ankor de limidite. Savedir ke le niaz ki nou pe trouve an se moman si, li pou res la mem pandan ankor kelke zer, petet pandan le prosenn 12 er ankor. Leswar, nou pou gagn lapli ankor. Nou pe panse, apre 4 er, 5 er lematin, ki lintansite lapli pou koumans diminie. E tre probableman, demin, dimans lapremidi, lapli la pou koumans arete, kwak letan la, li pou res tre niaze mem. La, tou indikasion, se ke nou kapav koumans ena enn perse soley lindi matin. Lor plan kiltirel, azordi premie zour, premie mwa kalandriye liner indou, ek bann Telegou ape selebre zot bann ane dapre krwayans. Se osi zour akot Bondie Brahma ti kre liniver, enn lazourne ki finn koumanse par bann lapriyer boner gramatin. An sa zour spesial la, bann fami Telegou finn osi prepar bann manze spesial. Mantasha Gorou ape explik nou sinbolism sa fet la. Ugadi li obzerve premie zour kalandriye liner indou. Mo Ugadi li konpoze de Yug, ki sinifie letan, ek Adi, ki vedir komansman. Ugadi sinboliz komansman enn nouvo lane pou kominote Telegou. Dapre lindouism, se le zour kot die Brahma ti kree liniver. Une série de rituels est prévue pour ce jour, considéré comme étant de bon augure par la communauté, telles des prières tôt le matin ainsi qu'un bain d'huile purificateur. Se enn bin tre spesial, nou servi bann lwil tre spesifik e mem bann feyaz spesifik ki nou konsidere tre sakre e nou kapav dir de nos jours, linn vinn tre rar. Apre tou bann mantra ki nou fini site, li tre rekomande pou ekout Panchangam apre sa bann gran priyer la. Set ane si, se enn ane tre partikilie pou lakominote Telugu. Li port le nom de Subhakrut. Li dir ou auspiciousness. Li pe vinn avek boukou bann bon nouvel. Bann devo osi realiz Mugu, swa le rangoli, ki sinifie fertilite ek labondans. Ena osi konfeksion gato tradisionel ek bann repa spesial. Bann Marathi finn zot osi selebre zot nouvo lane. Azordi le 2 avril, ena osi Gudi Padwa, finn fer bann lapriyer pou onor ankor enn fwa Bondie Brahma, kreater liniver, enn fet ki osi anons larive printan. Nou retrouv Mantasha Goro. Die Brahma li egalman venere par bann Marathi. Sa 2 avril la, Gudi Padwa mark osi Nouvel An pou bann Marathi. Term Gudi fer referans a enn tiz ki dekore ek ise sa zour la. Padwa sinifie premie zour mwa liner ou Pratipada. Sa Gudi la sinboliz viktwar dibien lor lemal ek li venere to lematin ek li plase lor kote drwat lantre lakaz pou aport boner ek lasans ek siprim bann enerzi negativ. Le pli inportan dan sa selebrasion la, se laspe relizie ki nou apel le Brahma Dhwaj Puja. Nou Gudi, biensir, nou, a Lil Moris, nou servi enn banbou, kot nou atas enn latwal an o di banbou ki reprezant le Brahma Dhwaj, setadir le pavillon de Lord Brahma. Lenerzi divinn, lenerzi kosmik ki nou resevwar o moman ki nou pe fer nou ritiel, setadir o lever di soley, le zour de Gudi Padwa, li enorm. Nou resevwar sa dan nou lekor e li res avek nou dan nou lekor pandan lontan. Apre begn ek bann lapriyer to lematin, bann devo pou konsom nim chutney ki fer abaz de fey de nim ek tamarin, entre autres. Se enn ritiel inportan, kar li konsidere kouma enn antiseptik pwisan ki ranfors liminite kont bann maladi. Direksion Rodrig, aster la, kot laba osi finn selebre Ougadi, finn ena bann lapriyer spesial dan Kailashnath Mandir, dan Pointe Canon, azordi. Christiana Perrine. Dan Kailashnath Mandir, dan Pointe Canon, laklos sone. Pandan de trwa erdtan, bann devo finn reyni pou enn sesion lapriyer. Zot kontan pou retrouv zot apre enn long moman dabsans an rezon lapandemi. Ena tou enn ritiel ki fer dan kad fet Ougadi, enn zour ki gard tou so linportans parski li sinboliz renouvo. Se osi enn letan kot pou arete ek pou resourse. Nou pe selebre Ougadi, enn fet ki nou plis selebre par lakominote Telugu. Me isi a Rodrig, vi ki nou ena enn sel tanp, donk nou selebre li ansam. Nou pe selebre Ougadi e Gudi Padwa anmemtan. Bann devo ki ti prezan finn par laswit reyni zot letour enn repa. Ek kouma ou kone, azordi le 2 avril, bann Marathi finn selebre Gudi Padwa. Finn ena bann selebrasion o nivo nasional dan Baie du Cap. Mauritius Marathi Mandali Federation, ansam avek Mauritius Marathi Cultural Centre Trust ek Marathi Speaking Union, finn reyni enn sinkantenn manb dan Kailashnath Mandir pou bann lapriyer, bann san ek osi bann dans tradisionel. Sylvana Parimamon ti dan lasistans. Kiltir Marathi, li ris par so langaz, so lakwizinn, so bann vetman, me osi so lamizik ek so danse ki'nn sorti tou drwa depi Maharashtra. Otan aspe ki finn met an avan sa 2 avril la a lokazion Gudi Padwa. Gudi, li sinifie lanblem Lord Brahma e Padwa, li sinifie premie zour faz lalinn. Sa fet la, li mark larive enn nouvo lane. Pou akeyir li, lazourne li koumans avek lapriyer e li pou kontigne avek preparasion bann pla spesial tipikman Marathi. Un mois de cela, nou koumans prepar lamezon, nou fer le gran netwayaz, nou orn lamezon, nou dekore, osi nou aste tou nou bann vetman nef pou se zour la. Le menu principal, se ora. Alor, li fer a baz de mais, ena osi woria, ena osi bann deser akonpagne, sikrerie, e osi nou gato tradisionel, le kanaola. Nou selebre Gudi Padwa e tou bann fami Marathi, nou bizin, premierman, nou fer pooja. Gramatin, nou leve, nou pou bizin vid delo pou Surya Devta, nou fer nou pooja pou Brahma Dhwaj. Dan Baie du Cap, Marathi Kailashnath Mandir, zordi gramatin, Gudi Padwa finn selebre an tout sobriete dan respe protokol saniter. Mo dir nou gouvernman mersi, le Premie Minis mersi, ki pe donn lokazion 50 devo alafwa pou vinn dan bann tanp e biensir pou priye pou lepei, egalman pe donn lasans a bann sosiokiltirel pou organiz zot aktivite. Parski nou kone lapriyer, pratik de lakiltir, lalang, li enn ranpar kont bann fleo sosial. Mo kapav rasir le gouvernman, mo kapav rasir le Premie Minis kom enn dirizan sosiokiltirel, ki li kapav kont lor nou, kom touzour, nou pou donn nou sipor, nou pou donn nou koudme pou ki sa bann protokol la pe et respekte. Nou limitasion, nou ti a 10, zordi nou a 50, me kanmem, ena boukou dimoun ki pe get nou atraver latele. Mo dir mersi a la MBC. Minis Alan Ganoo finn souligne de so kote ki li inportan prezerv kiltir ansestral. Lakiltir e lalang ansestral inportan dan nou pei. Li pa enn fakter de divizion. Okontrer, nou pei inn montre, malgre diferan konpozant kominote ki nou ena, lanrisisman de nou kiltir respektif pa'nn amenn plis de divizion parmi nou. Okontrer, Lil Moris nou enn lexanp de linite, kouma taler la, kamarad prezidan ti rapel nou. E sa linite la ki fer nou lafors, e sa linite la ki pou kontign fer nou lafors pou nou afront bann defi ki ena divan nou. Gudi Padwa finn osi selebre dan plizier landrwa atraver Moris sa 2 avril la, kouma isi dan Union Park Marathi Mandali. Touzour lor plan kiltirel, Karem Ram Navami finn koumanse azordi. Bann lapriyer pou dire 10 prosin zour pou mark nesans Bondie Ram, lerwa Ayodhya. Bann devo pe osi selebre Navratri kot pou ena bann lapriyer pou onor dees Durga. Anou get enn reportaz Ajagen Rangen avek bann komanter Thierry Ramasawmy. Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Bondie Ram, li konsidere kouma enn garson exanpler. Li enn bann inkarnasion Bondie Vishnu. Li finn abandonn tronn pou al an exil dan lafore an konpagni so madam Sita ek so frer Lakshman. Sa seremoni la komemor nesans Bondie Ram. Ram Navami, li selebre neviem zour dan peryod Shukla Paksha, swa peryod kler de linn. Selon kalandriye indou, pandan mwa Chaitra, sa fet la sinboliz retablisman drwatir osin de lafami ek osi dan sosiete. Li osi sinonim pirte ek lazwa personifie Sri Ram. Ram, se, li pe montre nou kouma pou fer sorti dan lemond materyel ki nou apel Kali Yuga la, lanwarte, pou nou sorti ladan. Pou nou sorti ladan, li pran roup Ram, li vinn lor later, par so aksion, par so fason fer, kouma enn garson, kouma enn frer, kouma enn kamarad, kouma enn epou, tou li vinn la, kouma enn lerwa, li montre nou kouma bizin viv lor later. Dan lavi, se nou fason de viv. Sa aham, ego ki nou ena dan nou la, nou bizin tir li. Sa lane la, an rezon Covid-19, selman 50 devo otorize dan bann tanp. Ek lerla, boukou devo priye depi kot zot mem, me sa pa pe boulvers okinnman zot devosion ek zot adorasion anver Sri Ram. Bann devo selebre osi Navratri, kot bann lapriyer dedie a dees Durga, ki sinboliz lenerzi ek lafors. Ladees Durga, se, premierman, se enn mama. Enn mama, se li get so zanfan, nouri so zanfan, protez so zanfan, fer tou pou so zanfan. Li enn mama, sa. Se enn Shakti, sa. La Shakti, nou parey kouma nou dir, Dharti Ma. Lamer nourisier, li donn tou. Se sa ki dir la, Durga Ma, se Shakti, se lafors, se tou sa. Sri Ram, li venere osi pou so sazes, so sinplisite ek so sans sakrifis. Nou koz aster la otism, ki enn kondision ki konsern pre 10 000 dimoun dan Moris. Azordi, le 2 avril, mo ti pe dir ou li dan tit, nou ape selebre Zourne Mondial Sansibilizasion a Lotism. Pou premie fwa dan Moris, finn ouver enn Autism Day Care Center dan Triolet. Se minis Lasante ki finn fer inogirasion yer. Andeor nou bann frontier, fer aster la 37 zour depi ki Larisi finn anvayir Likrenn. Mariupol res lavil ki finn plis afekte par sa lager la. Lot kote, minis zafer etranzer ris, Sergei Lavrov, finn vizit Lenn ek li dir ki Lenn, li enn alie pou Larisi. Seki finn dekoul de sa vizit la, se ki Larisi pou servi lamone indienn pou fer biznes. Bizin kone ki Lasinn ek Lenn, se sel de pei ki napa finn kondann Larisi. Anou get aster la bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la, sitiasion zeneral. Enn avertisman lapli toransiel li res an viger lor Moris. Bann kondision atmosferik, zot res touzour imid ek instab lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar avek bann lapli inpe partou. Kapav osi ena gro lapli enn de kou, kapav osi ena loraz. Dilo pou ramase dan bann landrwa kot abitie ena debordman. Dime osi pou ena lapli, fode pa ki piblik al an ot mer ouswa dan bann lagon. Mare ot dime 1h53 ek 14h23, mare bas 20h08 ek dime 8h23. Soley pou leve dime gramatin 6h17 ek li pou al dormi 6h08 tanto. Otan pou bann aktialite an kreol sa 2 avril la. Mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Madam, misie, kontign port ou bien. Bon wikenn. A biento.